Kodina anjo mae gayana. A'bencong-bencongi, korassina rassi, atau parosa. Pacalla-callako, mae ri Pasore. Ri Pasore. Masa napakkanaiko? Teako maccallai mange ri Depasore, cini'-ciniki kanja'nu, sangnging mami tempe nucini'. Kamma tojenna. Angngapa nakke nai? Nai, angngapaka? Kau pakkanaya, timpea. Ikau naleppui. Appai? Sengasengi. Oi, yang penting penampilan dongo. Salah British ko. Ah, salah British memang, Kak. Ikau